Já, Verkamannaflokkurinn með landsþing í Bretlandi og þar húlum hæ vegna þess að Verkamannaflokkurinn telur sig verið í dauðafæri vegna þess hvað íhaldsflokkurinn færst til hægri. Þetta óskastaða fyrir Geir Starmer, formanninn, sem svona hægri krati, að íhaldsflokkurinn renni sér til hægri og kynni bara heiftarlegustu nýfrjálshyggju sem hafa sést í manna minnum, pundið fellur, allt í steik í Bretlandi. Guðmundur Auðunsson ætlar að ræða við mig þetta mál. Guðmundur, þetta ekki bara það sem að Geir Starmer hefði helst geta óskað sér? Jú, svo sannarlega. Vegna þess að það sem að erfiða staðan sem hann var í eftir að hann færði flokkinn mikið til hægri og Boris Johnson, fyrrverandi forsætisráðherra, reyndi svona hala inn á svona populíska efnahagsstefnu, það sem var kallað level up, og þá lenti Verkamannaflokkurinn í svolítið erfiðri stöðu að reyna að aðskilja sig frá íhaldsflokknum og í raun og veru voru komin að mörgu leyti í þá svipaða stöðu og þegar seinast þegar hægri kratar voru með öll völd í flokknum undir ríkisstjórn Tony Blair. Þannig að má segja að þetta hafi verið algjör óskastaða þetta útlöp ríkisstjórnarinnar í Bretlandi sem að gera allt vitlaust hérna. Það að stórlækka skatta á hátekjufólk og fara bara í nakin hagsmunagæslu, nakta hagsmunagæslu fyrir auðstéttina. Og reka ríkissjóð með halla og safna skuldum. Það hefur ekki trú á þessari efnahagsstefnu lengur að ef þú lækkar skatta á enn ríku þá sé allt í lagi að sé halli á ríkissjóði vegna þess að það muni allt bjarga sér og reddast. Já. Það sem að gerðist það að auðvitað að þegar að íhaldsflokkurinn komst til valda 2010 í samsteypustjórninni að þá var stefnan aðhald og það sem að gerðist þá var að það var skorið harkalega niður öllum félagslegum málum og heilbrigðismálum, menntamálum og svo framvegis. Þannig að ríkisútgjöld voru skorið mikið niður og almenningi var selt þetta að þetta væri nauðsynlegt til þess að ná tökum á ríkisfjármálunum. Nú COVID breytti þetta töluvert stöðunni og þá þurfti að fara út í ýmsar aðgerðir og eyða peningum. En hugmyndin, það sem að íhaldsflokkurinn var á þeirri stöðu að fara aftur að skera niður en samt að halda þá sköttum sæmilega háum til þess að ríkissjóður var ekki rekið með miklum halla. Liz Truss og Kwame fjármálaráðherra, þau hafa ákveðið að stórlækka skatta án þess að raun og vera að tala nokkurn niðurskurð í ríkisútgjöldum. Og það sem merkilega að þessar skattalækkanir eru fyrst og fremst á fyrirtæki og fólk sem með yfir 150.000 pund í árstekjur sem eru svona yfir 25-30 milljónir á ári í laun. Það eru þeir sem að hagnast á þessum skattahækkunum. Og í raun og veru var enginn að biðja þetta, ekki einu sinni fólkið að efna fólkið. Og ekki markaðurinn, því að markaðurinn bara tekur þessu mjög illa ef hann eitthvað fyrirbrigði, að þá fellur pundið og það bara skelfur svolítið Bretland. Það það sem er merkilegt vegna þess að markaðurinn hrundi gersamlega og það sýnir það að auðfólki sem í raun og veru eru gerendur á markaðnum að þau eru skelfingulosnir yfir þessu skattalækkunum vegna þess að ríkisútgjöld, það ekki hægt að sjá fram á það að ríkisútgjöld lækki og markaðurinn allavega að þeir eru búin að fatta það að brauðmálakenningin virkar ekki. Það var trúað á hana á 9. áratugnum þegar Thatcher og Reagan komast til valda en allar empírísk gögn síðan þá hafa sýnt það að þetta var fjarstæða og nú á að fara að reyna að selja almenningi sömustuggunum það þurfi bara að stækka kökuna og þá verði allir ríkari og þar með ríkissjóður þó það sé margbúin að sýna fram á það að þetta gangi ekki og markaðurinn að bregðast við þessu. En þetta ætti að þýða að það væri svaka stemming á landsfundunum að nú fengi Geir Starmer byrjöld seglinn og svona salurinn fyndið á sér að þau eru bara mikla möguleika á að gera sig næstu kosningar. Það svo að þetta sé landsfundur samheldni og baráttuvilja?
Sko, það má mörguleyti segja það að það er ákveðin svona samfelld lína sem verið að setja fram á landsfundinum, þannig að það er ekki mikið átök upp á yfirborðinu. Ástæðan fyrir því er einfaldlega svo að tugþúsundir eða yfir 100.000 félagar hafa sagt sig úr flokknum, þannig að, eða verið flæmdir úr flokknum, og þetta á aðalega við vinstri vænginn, og það er haldið mjög stíft taumana á fundinum að það sé svona frontur sem sé mjög samheldni, en undir niðri þá krauma auðvitað gífurlegar reiði innan Verkamannaflokksins, og það má taka það fram að þessi fækkun á félagsmönnum, hún hefur valdið því að flokkurinn er í miklu vandræðum fjárhagslega, vegna þess að flokkurinn á tímum Jeremy Corbyns hafði vaxið stórlega, það hafði aukist félagatalið 100.000 og þannig var flokkurinn fjármagnaður. En í dag er bæði verkalýðsfélögin að halda að sér vegna fjármagni til flokksins og flokksmönnum fækka mikið. Þannig að samheldning virðist vera á yfirborðinu en undir niðri kraumar. Já, við skulum aðeins heyra kannski í vinstri arminum, verkalýðsarminum, hann Mikk Lins sem orðin mikil stjarna, formaður félag járnbrautarstarfsmanna og sem hefur verið í verkfalli. Hann var gripinn af Channel 4 á landsfundinum og spurður svona hvernig þetta myndi slá hann og hann talar þarna svolítið hér starmer. Við skulum hlusta aðeins á það. To do is identify completely and empathise with the problems that working people have got, and not triangulate off opinion polls off the Daily Mail and the Telegraph and worry about what this mythical Middle England wants. Working people and even middle class people are now struggling in this country to pay their bills. If he shows us that he's on our side, everybody can get behind him enthusiastically, and then he'll have the chance to deliver his programme as Prime Minister. He said he'll reintroduce the top rate of tax, so what more do you want him to do to sort of like sock the wealthy? Well, we need progressive taxation. Progressive taxation is the most democratic and progressive form of redistribution we'll get. If interest rates start to climb really rapidly and people can't pay their mortgages, do you expect people to take to the streets to protest? I think people need to be on the streets. We need to protest about everything that's going on. The country's being run on behalf of the wealthy. It's not being run on behalf of the people. What we've seen in Scotland in the last few weeks is rent controls and non-eviction clauses being put down by the Scottish government. I think Keir Starmer could go for something like that. This government is... Do you think he ever will? Well, I don't know. That's up to him. This government that we've got now is being completely callous and cynical and ruthless. Our barristers are on strike. Our teachers will be on strike. I've just been talking to the Royal College of Nursing, which isn't involved in the Labour Party, is not affiliated to the TUC, and the BMA, the doctors' organisations, are going to be having national ballots. So we need a linked up, united working class movement that's going to challenge the basis of on which this society is being run. And we've got to get to a position where the society is run on behalf of the people and wealth is properly distributed on a fair basis. What did you think when you saw delegates here singing God Save the King? I didn't see it. I'm not just being, okay, well, you can watch it on the telly, but what do you think about the idea? Well, that's up to the Labour Party. I don't think they've ever sung the national anthem at this conference. We don't have it at the RMT conference. We don't sing anything. I don't know why that has come up this week. Well, why do you think he did it? You talked about Middle England earlier. Because we're surrounded by Union Jacks. That seems to be the way that he thinks he's going to win Middle England, I think. I don't mind whether they do that or not. It's up to people whether they want to sing that anthem or not. It's not my thing. I'm not a monarchist. But I recognise that there are millions of people in this country that value the monarchy, that value the late Queen, and if they want to get on with that, that's fine. It's not me to dictate it. We'll move on now. That's happened. We'll move on to doing some serious policy, I hope. Mick Lynch, thanks very much. Thank you. Já, þarna verkamaður sem eiginlega óska eftir því að verkamannaflokkurinn verði verkamannaflokkur og hann bendir á að sko flokkurinn gæti bara, þótt ekki vera bara horfa til Skotlands þar sem að stjórnvöld eru að grípa til aðgerða, setja á leigubremsu og leiguþak og að reyna að taka á með almenningi
framfærslu krísunni eins og það kallaði í Bretlandi og svo var líka gaman að sjá hann þarna ræða það sem að syngja God Save the King og allt fullt af Union Jack, breska fánanum þarna og svona leið Keir Starmer að einhverju svona sem hann kallar eiginlega svona ímyndaða miðju Englands. Hann hefur ekki mikla trú á þessari ferð, Mick Lins. Nei, Mick Lins er orðin mikil stjarna svona á seinustu mánuðum hérna í Bretlandi og er mörguleyti talsmaður fyrir vinstri skoðana innan Verkamannaflokksins. Þó hann sé það ekki opinberlega, hann er að tala sem formaður risastórs verkalýðsfélag. Það sem hann er að benda á er það að það sem að Verkamannaflokkur ætti í raun að vera að gera, að hans áliti og fjölmargara annara, er það að berjast fyrir lítilmagnanum með raunverulegum aðgerðum. Það sem að hann gerir svona það sem hann í raun og veru að benda á með þessari tilvísun í fánan og allt það að raun og veru þetta svona dulin gagnrýni á populisma hægrikratana í stjórn Verkamannaflokksins að þeir eru að reyna að búa til einhvers konar þjóðernis eða þjóðurrembu populisma og búast við að þannig náu þeir atkvæðanum. Það sem skoðanakannanir aftur á móti hafa margbent á og verkalýðsfélögin hafa líka margtuggið á þessu er það að róttækar skoðanir, til dæmis þjóðnýting á öllum orkufyrirtækjum, á öllum samgöngufyrirtækjum, að þær njóta yfirgnæfandi stuðnings kjósenda Verkamannaflokksins og njóta meirihluta stuðnings meðal landsmanna. Þannig að í raun og veru eru róttækar skoðanir mjög vinsælar en aftur á móti eru þær meðal almennings, aftur á móti eru þær mjög óvinsælar meðal fjölmiðlana sem eru má telja frá hófsömu frá miðju til ultra hægri og Keir Starmer í einhverju ímyndum eltingaleik við þessar skoðanir sem hann telur að fjölmiðlarnir séu að sína og ég held að Mick Lins er að sína fram á það að í raun og veru hann ætti að hætta þessu þó hann gerir það á mjög penan hátt en það er mjög vel máli farin. Og má segja að hann sé orðin svona forystumaður vinstrisins í Verkamannaflokknum eftir Corbyn, hann arftaki Corbyns sem forystumaður vinstri hluta Verkamannaflokksins. Ákveðnu leyti en það má taka það fram að hann sem verkalýðsleiðtogi er ekki á þingi en verkalýðsfélögin eru aðilar af Verkamannaflokknum sem er ólíkt í sem er til dæmis á Íslandi þannig að fjármagnið að stóran hluta til Verkamannaflokksins kemur frá verkalýðsfélögunum þannig en það sem að forystan Starmer sem við verðum að reyna að gera er að reyna bæði have your cake and eat it svo maður sletta aðeins ensku þeir eru að reyna að halda áfram að fá fjármagn frá verkalýðsfélögunum en reyna að segja að við viljum ekki láta einhverja verkalýðsforingja komast upp með það að segja okkur hvað við eigum að gera og þessi línudans virðist ekki vera að virka. Þetta svona átök sem maður má víða sjá einhvern tíma var það sagt demokrataflokkin í Bandaríkjunum að hann hefði alltaf verið stéttaflokkur, hann hefði verið stéttaflokkur launafólks en núna væri hann stéttarflokkur sérfræðingastéttarinnar og að sömuleyti átökin hann á milli Mick Lins og Keir Starmer birtingamynd af þessu þar sem að Keir Starmer er raunverulega að reyna að vinna spjallhættina, vinna skoðanakannunnar, vera álitinn af sérfræðingastéttinni, vænlegur til þess að geta orðið forsætisráðherra á meðan að Mick Lins talar eiginlega bara beint úr baráttu götunnar og eiginlega hvetur til þess, það var mjög athyglisvert sem hann var að segja, að fólk ætti að fara á götu og berjast, hann hefur trú á því að það muni breyta miklu frekar en heldur þetta landsþing ef ég skildi hann rétt. Algjörlega og félagið RMT félag hans, verkalýðsfélag hans hefur verið í farabroddi fyrir baráttu launafólks og hafa gert á mjög öflugan hátt og það er athyglisvert að þrátt verið það að hægri pressan í Bretlandi hafi í raun og veru reynt að búa til grílu úr þessu verkalýðsfélagi og Mick Lins að þá nýtur hann gífurlegar virðingar langt út fyrir það sem mætti halda meðal vinstrimanna
og til dæmis þeirra voru verkfall hérna í London þar sem að voru verkfall hjá neðanjarðarlestunum þar sem að voru fyrst og fremst var það ekki lestarstjórarnir, þeir eru nú flestir í öðrum félögum, heldur stuðningsstaffi, þeir sem að sjá að halda lestunum hreinum og að gera viðhalda á þeim, þeir fóru í verkfall og það lagðist af og það naut samt stuðning þó að fólk misti á því að geta ekki tekið lestarnar, þá var meirihluti íbúa London fylgjandi verkfallinu. Talandi átökin í flokknum að þá Anja Séra sem með myndir, ég held að meðan að við erum að tala saman að þá séu við að sína þriðja hlutan, hluti 1 og 2 búin. Ég ætla að skella upp einu sýnisotni úr þættinum svo að fólk átti sig á því hvað þetta Endilega. The new leader has a very different view of the relationship between Israel and the Palestinians. Amnesty International recently released a report where they accused Israel of being an apartheid state. That was embraced and supported by many members of your party, particularly on the left. Do you agree with them? No. I've been very clear about that, and that is not the Labour Party position. Staff in the party's disputes department feel a change. I believe the criteria for anti-Semitism changed quite dramatically within Keir's leadership. It was quite clear that anti-Semitism was going to be used as a tool under the new leadership to essentially strike out as many left-wing members as possible. Many Jews are among those targeted by the new leadership. At least 56 Jewish people that we know of have at some point during this completely insane period in Labour Party history been either investigated, suspended or actually expelled from the party for something to do with anti-Semitism. Jewish members of the Labour Party, we've calculated, are 6.3 times more likely to be investigated by the Labour Party for allegations of anti-Semitism than non-Jews in the Labour Party. People who've written about the false allegations of anti-Semitism, people who've written about their experience of their increasing anger with Israel and Palestine. We call that anti-Semites. We're all old. Our parents were Holocaust victims, effectively. My mother escaped a pogrom. How dare they tell us they're anti-Semitic? And how dare they challenge us that we don't know what anti-Semitism is? Þetta svakalega þættir og þeir lýsa raunverulega eins konar bara samsæri hægri krattana í Verkamannaflokknum til að grafa undan formennsku Corbyn með því að smyrja á hann og aðra að þau væru gyðingahatarar og Corbyn sem hafi verið að berjast gegn rasisma síðan bara í hálfa öld og rúmlega það var allt í einu þurfti hann að vera að svara því alls það sem hann kom, hvort hann væri rasisti. Það var grafið undan öllum sem voru vinstri sinnaðir, þeir voru reknir úr flokknum, það jógst bara úr engu yfir í það var bara að vera að reka fólk linnulaust út úr flokknum og raunverulega var vinstri hlutunum eiginlega gert ómögulegt að starfa þarna innan dyra. Þetta eru svakalega lýsingar sem koma fram í þessu þætti. Þetta eiginlega valdarán. Já. Það sem þetta má segja það sem gerðist. Ef við lítum aðeins á svona, þegar að Starmer var kosinn formaður flokksins 2020, að þá fór hann fram sem sameiningatákn. Hann sagðist ég ætla að sameina alla og alls ekki og að stefnumál hans voru meira og minna stefnumál Corbyns. Má segja svona Corbyn light. Í raun og veru það sem virðist hafa komið í ljós að hann var ákveðnu leyti trjóuhestur vegna þess að hann hefur snarfærst til hægri eftir að hann var kosinn og byrja að hreinsa flokkina mörgum vinstri sinnum. Og það athyglisvert að því að það er verið að tala um gyðingahattursforsendur að þegar að Corbyn var kosinn og þættirnir fara mjög vel í það að það var allt reynt til þess að grafa undan Corbyn og stuðningsmönnum hans í flokknum. Hann var kosinn 2015, það var allt reynd. En það ekki fyrir rúmlega svona eftir kosningasigur hans, eða kosningaárangur, ekki sigur, kosningaárangur, þegar að Corbyn leiddi flokkinn 2017 til yfir 40% fylgis í fyrsta sinn síðan 1997, að flokkurinn fekk yfir 40% fylgi, að þá
en það var kallað hung parliament, þar að segja, það var ekki yngi flokkur með meirihluta, en verkamannaflokkur náði ekki meirihluta. En það sem að eftir það, að þá var eins og það að þeir sem hafði verið undirróðusmennirnir gegn honum í flokknum, hægrikratarnir og bleristarnir, sem hafði verið eiginlega smátt ýttir liðar af Corbyn og stuðningsmönnum hans, að þeir voru alltaf að leita einhverju til að lemja á honum. Og þeir komust að þeirri niðurstöðu að byrja að saka Corbyn og stuðningsmenn hans kringum hann gyðingahattur. Þetta gæti virkað mjög vel og það virkaði þannig að þegar að fara að ráðast á mann sem búin að vera áratugi að berjast gegn rasisma og þar með gyðingahattari, að hann sé gyðingahattari, að það virtist virka, sérstaklega því að baráttan, allir fjölmiðlarnir tóku þátt í þessum. Hann mátti ekki fara í viðtal, hann mátti enginn í Verkamannaflokknum fara í viðtal við BBC, annað þess að helmingurinn af viðtalinu var að tala um eitthvað gyðingahattur innan Verkamannaflokksins. Það voru vissulega menn sem innan flokksins sem gerðu sekir gyðingafordóma og gyðingahattur, en það voru ekki þessi menn sem voru í kringum Corbyn. Fólki sem var rekið fyrir gyðingahattur var í raun og veru bara lýsi við stuðningi við baráttu Palestínumanna, kalla Ísraels ríkisstjórn apartheid ríkisstjórn og fyrir það var það sakað gyðingahattur og það er auðvitað bara fáránlegt, í raun og veru ógeðslegt að hugsa til þess að börn og barnabörn, fólk sem að lendi í helförinni sé sakað gyðingahattur. En þetta var allt gert, ekki til þess að reyna að grafa undan, það var ráðist á þessa einstaklinga, fyrst og fremst vegna þess að þetta voru harðir stuðningsmenn Corbyn. Þetta eru fórnarlömbin. Og þú nefndir að þetta hafi byrjað svona þegar við fara að leita lausnum eftir kosningarnar 2017 þegar Corbyn fekk miklu betri útkomu heldur að reikna var með. Það var reynt í aðdraganda þeirra kosninga að bregða fyrir hann fæti með því að leka kosningaskráni vegna þess að hægri kratarnir í Verkamannaflokknum trúðu því að þegar hún myndi leka út að þá myndi þjóðin hafna því. Það sem gerðist þá lyftist fylgi Verkamannaflokksins upp því það kom í ljós að stefnuskrá Corbyns var það sem meirihluti þjóðarinnar var að kalla eftir. Og það var eiginlega eftir að hægri kratarnir lágu þessu og út af breytingunni sem var á fylginu að Corbyn fekk loksins að tala stefnuna sína í fjölmiðlum bara síðustu 10 dagana eða svo fyrir kosningarnar. Mér finnst þetta vera mjög áberandi því að fyrir þann tíma þá var líka þetta svona anduð á Corbyn í fjölmiðlunum sem að síðan ásakanir gyðingahattur falla inn í og það eru nokkri blaðamenn sem koma fram í þessu þáttu sem að segja að það eru bara fjölmiðlaheimurinn og blaðamennir í Bretlandi hafi bara fallið á prófinu því að þeir tóku þessum upplýsingum sem að lágu innan úr Verkamannaflokknum gyðingahattur hins og þessa, tóku það og það var enginn sem spurði hvaðan eru þessar upplýsingar að koma, í hvað tilgangi er verið að leggja þessu, heldur tóku bara allir þátt í leiknum. Nákvæmlega, og það sem var sláandi og sýnir svolítið að það voru til dæmis taka sem dæmi Peter Oborn sem þekktur hægri sinnaður fjölmiðlamaður, hefur verið til dæmis framalega háttsettur innan Daily Telegraph, sem svona flaggskip hægri fjölmiðla í Bretlandi. Hann viðurkenni það að þau hafi verið tekin í bólinu og hann veit upp á sig skömmina og að segja það hann hefur aldrei, núna segir hann hefur aldrei orðið vitni aðeins miklum krossfestingu á stjórnmálamanni í fjölmiðlum eins og gerðist þegar Corbyn var við völd. Þannig að menn eru svolítið eins og að segja að vakna upp að þeir voru þáttakandir í þessu og eru núna kannski að fatta það að í raun og veru var aldrei farið að reyna að grafa niður í það hvað var hæft í þessum ásökunum. Það var bara teknar on face value. Það var bara hlustað á menn sem voru pólitískir andstæðingar Corbyn og þeir sökuðu hann gyðingahattur meðan að aðrir
og þetta fólk var kannski af gyðingaættum, en svo meðan að aðrir af gyðingaættum og mjög áberandi fólk meðal gyðinga voru stuðningsmann og þeir voru þá líka sakaðir það að vera gyðingahattarar. Þetta var alveg skelfilegt ástand. Já, við munum fjalla frekar þetta og kannski líkindi með orðræðinu á Íslandi, hvernig svo kallaða sérfræðingastétt getur tekið höndum saman með auðvaldinu og ráðist gegn þeim sem eru róttækir. Kannski eitthvað flötur á því að fjallum það við Rauða borðið. Líka landsþingi sem að stendur ennþá, ég kannski fæ að heyri í þér Guðmundur þegar það búið, að við kannski gerum það upp, hvert þessi flokkur að fara og gera, en við látum þetta duga í bíli. Takk kærlega. Takk fyrir kærlega og ég fylgist áfram með þinginu.